Wo, hello, welcome back to another video. Tuni in Disciple kiti movie khat explain in bol kit tau hite. I ngaipat masang uvin athah nahi ahile lungset tah in like, share, subscribe hin bol in lang, chule alui hon jong lungset tah in share in bol jing dingin kahin tem uve. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan tau hite. A film hung kipat pat chun stadium lentah khat ahung kimu in, hichea chun football akichem uvin ahi. Chule a fan jong atam mama jengin ahi. Hichea kichem ho chu khat lang ho le lang khat ho ahi. A fans hon jong cheer hoitah in abol uvin, khon le khang ahepouvin ahi. Hiche pettah chun mi khat chu uniform kivon pumin haithe thun ahung lhailut in ahi. Ama hi ipi dinga hung lhailut ham iti ahile, stadium sunga chu bomb hol a hung ahi. Bomb hi min akam a, chuchu ahin seipeh uva ama hi gangchel a hung a hung holdoh kigot ahi. Chule audience ho ahusa chun 100 decibels apha ahile chun bomb chu activate hung hi ding, hung pohkeh ding ahi. Hiche kah a chu ama hin bomb hi ahol loi loi jeng ahi. Hitia mi khat toh phone a kihou laitah chun audience ho khat chun ahin he in, hiche phat chun hichepa chun adong lele tan ahile aman jong hichepa chu aseipeh soh kei in ahi. Hiche ni kikah chun goal hung kikhum ngei ngei ahile mi tamtah hung eu ding, chule husa chun 100 decibel chu ahin phah ding, bomb chu activate hung hi ding ahi. Hiche chu hiche mipa jong chun alungkhampi lheh jenge. Player khat lang ho chun penalty ahin mu kit tauvin, goal akhum ngei ngei ahile mi tamtah hung eu ding, chule hiche husa chun 100 decibel apha ahile bomb chu activate hung hi ding ahi. Hiche phat chun hiche mipa chu aga lhai jel in, penalty apeh kon cha chun aman aga peh mang jel in, hiti chun mi chu asuboi in ahi. Hiche pettah chun a scene hung kikhel in, acheso ho chu ahung kivetcha e. East Hiroshima twikhanglen a chun Hala kiti Korean submarine khat hi aga chen ahi. Asunga chun Navy officer jong tamtah aum uvin, chule amaho jong chu twi noiya gal kap dingin akigong uve. Hiche lah a lamkaipa chu Kang Do Young akiti, ama chu ahi stadium a hung lhailut pa chu. Hiti chun nikhat hi vangsetpi in agalmite chun bomb ahin kap khum tauvin ahile, bomb chu apohkeh in a submarine jong chu asuse tan ahi. Chuin hiche submarine jong chu twi noi langa chun tol a chun aum den tan, apotdoh thei tapouve. Chuin a scene hung kikhel kit in kum phabep jou chu ahung kivetsah in Kang kitipa jong chu ana sohchan ahi. Ama hin ji jong anei in, ajinu chu Yoo Jeong akiti in, chule achanu chu Seol akiti. Nikhat hi Kang kitipa jong chu press meeting a chun aga chen ahile, mi khat hin call ahin bol in aman jong akihoupi e. Ahin call pa chun ahin seipeh in, amusement park le Major pa in a bomb kakam e, hoiche joh nahuhdoh nom am tin ahin dong in akilhensah kigot in ahile, aman jong thulah lou atin a phone chu athat in press meeting a chun ache paipai e. Hiche press meeting a chun mi tamtah hin submarine a thilto ho chule mi tamtah athi chung ho chu ahin dong uvin ahi. Ahinla ama chun imacha adonbut pon, thipchen in aum e. Alangkhat a Major pa in a chun parcel khat deliver ahung kibol in, aman jong aga hong tan ahile asunga chun bomb ana um e. Chule hiche pettah chun amusement park a jong chun bomb ahin mudoh tauvin ahi. Major pan jong thil dang dang abol masang chun vangsetpi in bomb chu ahung pohkeh in, a in chu atel deh jeng in aji achate toh athi tha tan ahi. Alangkhat a Kang jinu Yoo Jeong kiti nu chu amusement park a gangchel a hung dingin ahin kou paipai uvin, ama jong gangchel in alhai jel e. Alangkhat a Kang chu bomb kampa chun ahin call kit in, gangchel in apps khat kahin hot ding ahin, hichu kidownload in nang hin. Hichu nakidownload teng ahile call jong na receive thei lou ding, call jong message jong hung lut thei lou ding tin aseipeh. Kang jong anom pon kabol lou ding atin ahile, khatpa chun threaten ahin bol kit in, nabol lou ahile, kaseisei nangai lou ahile, bomb dang kakam ho hi kapohkeh sah paipai ding tin ahin sei in ahi. Hiche phat chun Kang in jong khatpa seisei chu angai in, apps chu install kibol tai. Hiche app install abol chaichai chun call ahung kit in ama jong aga lan le khatpa mama chu ahin ahi. Chuin khatpa chun bomb dang umna ho chu ahin seipeh. Hiche bomb umna mun chu ahile city sunga stadium lenpen Asiatic Main Arena chu ahin ahi. Khatpa chun phone call atha masang chun ahin gih kit in police hon acall thei lou ding ahi. Chule pung 1 sung bou phat anei tai ahin tipeh. Chuin aman jong stadium a mipi ho huhdohna dinga chun stadium lang chu adel tan ahi. Hiche lai kah chu a scene masapen a hung um chu ahitai. Stadium sunga chun mi chu achoh jeng tan ahi. Kang in jong stadium lah chun bomb chu ahin hol in ahinla mi chu jat lah a bomb holdoh ding chu ahahsa lheh jeng e. Chuin khatpa chun ahin phone kit in bomb chu ihem tia mipi ahung ha uva decibel point chun 100 ahin phah ahile bomb chu activate hung hi ding ahi. Chule bomb chu VIP ho touna kakoi e tin jong ahin seipeh tan ahi. Hiche pettah chun fans a hung ho, Ode kitipa news reporter pa chun Kang toh khatpa kihouna chu ahin jadoh e. Chule ama hin Hala submarine a captain ana hi chu ana hen ahi. Ode jong alung atheh behseh phat chun hichepa chu amodoh tan ahile khatpan jong achen chai chu abonchan ahin seipeh tan ahi. Chuin aman jong alona jeh ahetapon, iham tia goal ahin khum kit uva ahile mi tamtah ahung eu kit ding, chule decibel point chun 100 ahin phah kit ding ahi. Hiche na kikah a chun khat ho hin penalty ahin mu kit tauvin, goal ahin khum popo leu, disable point chun 100 ahin phah ding, bomb chu activate hung hi ding ahitai. Hiche pa chun aman jong lungthim khat ahin gel in, penalty apeh kon cha chun ama chu aga che in, aman aga peh in, mi chu asuboi tan ahi. Chomkhat jouvin ama chu akaidoh uvin, penalty chu ahin peh kit tauvin ahile khat ho chun goal chu ahin khum tauvin ahi. Akhum khum chun a fans ho jong ahung eu tauvin ahile, hiche disable point chun 100 chu ahin pha tan, bomb chu activate ahung hitai. Kang jong VIP ho touna chun aga che in, bomb chu ahol lele tan ahile, chomkhat jouvin aquarium sunga chun bomb chu ahin mudoh tan ahi. Chuin mol ala in aquarium chu ajep kei in, khat ho koma chun laimun hi dalhauvin agangchel in potdoh uvin atiuvin, abonchan adohdoh soh kei uve. Hitichun ama jong jamdoh ding atin ahile, aning langkhat na chun chapang khat chu ahin mu tan ahi. Chule bomb pohkeh na ding jong chu second 5 bou avat tai. Chuphat chun alhai jel in chapangnu chu aman in apom in ajampi in ahile, chupet tah chun bomb chu ahung pohkeh in, mi jouse chun bomb pohkeh na lang chu ahin ve uvin, chule amani chu vangphatpi in asohcha lhon e. Hitichun chomkhat jouvin Kang in jong hilai mun chu ahin dalha tan ahile, khatpa chun ahin call kit in, abana bomb umna chu ahin seipeh paipai e. Hiche bomb kikamna mun chu local swimming pool resort khat ahi. Mi atam atam jeng, phat jeh le hin mi kichat lou ahi. Chuin bomb jong chu activate ahung hi paipai in, pung khat kah sung bou chu phat anei kit tai. Chuin Ode te chun akihouto lhon in, amun agamlhat jeh chun hichepa gari chu amang lhon in ahung kipatdoh lhon tan ahi. Alangkhat na Kang chanu Sol jong chu lamkah chun min kidnap abol paipai in ahi. Kang toh Ode jong gangchel in gari a chun ahung lhai lhon tan ahile, akisukha didi jeng lhon in, chule traffic rule jong ajui lhon tapon gangchel in amun chu ahin jel lhon e. Chuin alhun lhun lhon chun khatpa chun phone ahin bol kit in, na phone chu ven atin, aman jong aga ven ahile, achanu kihena gari a kikoi chu amun ahi. Hiche phat chun amani jong akihouto lhon in, Ode chun gari lang parking langa chapangnu kihena chu agahol ding, chule ama chu swimming pool langa hung paipai dingin akihouto lhon e. Kang jong swimming pool a alhun lhun chun, twi lah a um ding chu aging mo pai in gangchel in alhai in swimming pool a chun akikhol lut tan ahile, swimming pool asung langa chun bomb chu ana kikam tahbeh tan ahi. Alangkhat na ajinu jong amusement park a chun hoitah in ana kitumsa thet in bomb chu defuse bol ding atin ahi. Ajinu jong hi bomb lham a themtah khat chu ahi. Hitichun bomb suit chu akivon in defuse bol ding atin ahi. Anupa hon chun alang alang in bomb khat khat chun akimaito cheh gel lhon e. Sepai hon jong muntin chu security hoitah in apeuvin, ajinu in jong hoitah in bomb chu ahin lham pan tan ahi. Chule alangkhat na ajipa jong swimming pool lah a chun bomb chu itia lhap got vangin ama chun alona jeh ahepoi. Ajo jo nan aman jong mi tamtah athi sangin atin bomb chu amo khum tan ahile, ani ni in bomb chu ahung pohkeh in ahinlah bomb chu atahtah ana hipon ahi. Ajinu Yu Yan jong chun khat ho koma, khat toh hin prank abol hinte tin asei. Kang jong ahung potdoh doh chun khatpa chun ahin call kit in, chule a phone chu ajinu toh chun connect ahin bol tha in, ajinu toh jong chun akihou thei lhon tai. Ju Jion in jong bomb kikamna lah chun ajinu lim jong chu, achanu lim jong chu ahin mu tai. Chuin khatpa chun ahin seipeh in, najinu dinna noiya chun bomb akikam e, chule ihamtah najinu ajamdoh ahile, nachanu chu thi ding ahi tin threaten ahin bol kit in ahi. Chuin ajinu chu ajamdoh gapon ahinlah, Kang chun jamdoh in ati vangin ajamdoh pon ahi. Chuin bomb chu ahung pohkeh tan ahile, ajinu jong chu meter ijat ham khat chu aleng mang jeng e. Alangkhat na Ode kitipa jong chun parking a gari bomb chu agamudoh tan ahi. Hon ding atin ahile, ahon pet tah chun bomb ahung pohkeh in ama jong neokhat akisukha in ahi. Chule hiche pet tah chun Kang jong chu hilai mun chu ahung lhung paipai in, gari sung chu avet le, achanu himhim jong amupon, akoima aumpon ahi. Hitichun a next scene a chun hiche bomb kamjipa, master plan bolpa chu alim ahung kimu tan ahi. Ama chu koima dang ahipon, ex-navy amin Tae Seong akitin ahi. Chule ama jong hi masanga Hala submarine attack kibolna jong chu ama jong hi ana jao tha ahi. Chule hilai muna chu asopipa jong chu ana jaova, asopipa chu vangsetpi a ana thikha ahitai. Hijeh a chu hichepa hin Kang toh government ho phulahna dinga chu hitia hi asuhgenthei ahi. Section Chief Officer pa Yang Han kitipa chu bomb pohkeh dan chu ahin seipeh tauvin ahi. Chule bomb diffuser Kang jinu jong chu ahing nalaiyin hospital a um e tin jong aseipeh uve. Tae Seong kitipa chun hilai mun hospital a chu agache ding chu Yong Han chun ahet phat chun gangchel in hospital lang chu ahin del paipai lhon e. Ahinlah Yong Han teni lhun masang chun Tae Seong ana lhung tan Yu Jeong medical room chun alut in security pa chu ban neichan ahin that tai. Alangkhat a Kang toh Ode jong chu ex-navy officer khat koma chun agache in agakimupi lhon in, chule Tae Seong chungchang thu chu adong lhon tan ahile, khatpa chun a address ho chu ahin seipeh in, amani jong a address a chun a in a chun agache lhon in ahile, a room a chun bomb ho chu tamtah kisem a dimset jeng in ahi. Hiche pettah chun Tae-seong chun Kang chu ahin call kit in, najinu le midang ho athi ding, ahin ding nang khut a kingam e tin jong threaten ahin bol kit in ahi. Chuin Tae-seong chun Kang koma chun Miss Hotel a kimuto te tin aseiyin, hitichun akinopto lhonin Miss Hotel a kimuto dingin aum lhon tai. Tae-seong jong doctor von in akivon in, Kang jinu chu wheelchair a chun ahin sondoh tan ahile, Yong Hen ho toh chun akipel chet uvin khat ho chun ahedoh pouve. Yong Hen jong agache in, Yoo Yeon room chu agalut tan ahile, hichea chun a security pa thi chu ahin mudoh tan ahi. Yoo Yeon kisotdoh hi ahet phat chun, mi jouse chu alert abol in, khat ho koma chun scan nabol soh kei diu, Tae-seong hi nahol diu ahi tin, mi jouse chu aseipeh tan ahi. Lift a chun khat pa toh chun ana ding khom in ahi. Chuin Tae-seong toh chun guard pa chu akidel lhonin, Tae-seong chun guard pa chu athat paipai e. Chuin Tae-seong chun Yoo Yeon chu gari a chun ahengdoh in ahin jampi tan ahile, anunga chun Yong Hen chun Kang in adel in adel pha tapon, aman pha tapouvin ahi. Hiche pettah chun Kang chun Yong Hen chu ahin call in, agache nu ho chu hoitah in aseiyin, chule bomb kisemna amu ho chu abonchan aseipeh soh kei in ahi. Chuin Kang toh Oh Dae jong Miss Hotel chu agalhung lhon tan, Tae-seong chu ahol lele lhon tan ahile, mun khat na chun achanu Seol chu table a lum chu amudoh lhonin, Oh Dae chun agahodoh in ahile, Seol chu ana hitan ahi, chule bomb jong ana kivon kit nalai. Alangkhat na Yong Hen toh team ho jong Tae-seong te in chun agache uvin, investigation agabol tauvin ahile, asunga chun bomb tamtah amu uvin, chule map ho jong amu uvin, hiche bomb chu chips tamtah toh kiconnect ahi jeh chun defuse bol ding ahah lheh jengin ahi. Alangkhat na Tae-seong jong Miss Hotel a chun agalut in, seminar hall a chun agache in, bomb akeh a kit in, mi tamtah lah chun ahoulim tan ahi. Kang in jong a-o ajah jah chun seminar hall a chun agache in, Tae-seong chu akimupi in, ajol jol tan ahile khat pa chu alunghang cheh cheh jenge. Tae-seong chun, kasopipa le officer tamtah chu nang jeh a thi ahi tin, Kang chu angohchah kheh jengin ahi. Chuin a scene chu flashback ahung che in, submarine sunga aumnau chu ahung kivetsah tai. Hitichun ni 11 langpi chu twikhanglen noiya chun aum den uvin apotdoh thei tapouve. Hitichun Kang chun headquarter a pat chun telegraph khat amu tan ahi. Head office a kon chun thulhut ahungin, nakithopi diuva kahung jongle ni 15 nang lut kit ding ahi atin ahi. Chule, hiche submarine a chu 19% oxygen bou chu um ahitai. Ahinlah mi atam jeh u chun, mi tamtah chu sohcha jou lou diu, aboncha thi diu ahitan ahi. Chuin Kang chun mi themkhat beh hijongle asochat theina dingin plan khat ahin ngaito tan ahi. Hitichun patjang tamtah atanin hiche chu achomloi asaoloi dimset in ahi. Asao kilahdoh ho chu hitia chu um den diu, achom kilah ho chu kipedoh diu ahitai. Hitichun Captain Kang chun a team ho koma hoitah in aseipeh soh keiyin, ban neicha in patjang chu ahin kisa pan tauvin ahi. Patjang chu asao kisadoh loi, achom kisadoh loi aum tauvin, chule achom kisadoh lah chun Tae-seong asopipa jong chu ana jaotha tai. Hitichun akinoptona bangmau chun achom kisadoh sese chu mun chomin apotdoh uvin, amaho le amaho chu akipedoh tauvin, amaho chu athi tauvin ahi. Hiche jeh a hi Tae-seong hin asopipa thi toh, officer tamtah ho athi chu Kang hi ahiti ngoh khon teh jeng ahitai. Hitichun present scene hung kivetsah kit tan, Tae-seong chun Kang koma, najinu jong hotel pam langa car sunga bomb toh kakam tha e, chule nachanu toh najinu nahuhdohna dingin minute 3 bou nanei tai tin aseipeh in ahi. Chule a bomb disable bolna dinga chu kasangkhol a bomb kakeh a hi nakeh a ding, amani toh chun naumkhom ding ahi, chuteng le bou chun bomb chu pohkeh lou ding tin aseipeh in ahi. Hitichun amani jong ahung kijonto lhonin, ahung kikhento lhonin, ahung kidel pan ta lhon tan ahile, chomkhat kidel jou lhon chun Yong Hen chun Tae-seong chu gal a konin pistol in ahin kap in akaplih paipai tan ahi. Kang chun 90 second ham bou anei tan, chuphat chun ahung kimo chop lhah in ajinu umna chu aholdoh in, gari sunga chun alut in ajinu bomb chu gangchel in defuse abol in ahi. Hiche jou jou chun second 30 hong khat bou anei tan, gari chun ahung tou den in, gari chu ahin tol in, muntin gamtin chu ahin phut in, hotel sung chu ahin phut lut in, achanu umna kom ngel ngel a chun ahin tol lut in, gangchel in ahung potdoh in, achanu bomb chu defuse abol tan ahile, aphat masanga chun agalhung in, bomb chu apohkeh man tapon ahi. Hitichun vangphatpi in aji acha chu akihuhdoh nana in ahi. Hiche jou chun Kang jong media ho masanga chun ahoulim in, mipi anga chun ngaidam akithum in, hitabanga decision ana lah jeh chun themmo akichan lheh jenge. Achaina in Kang jong officer tamtah ana thi ho alhanmol a chun agache in, hitichun a film jong hung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.